bubagra agi sri ni raidano nargui Jagannath mutani hayake ro jatra thangai boara asirbat hamari hayake ludongbo bo khosawikya tai kwbangma borok no ah jagao thangjak nainani bagui Jagannath mutani norok nugui mankhana. Hare Krishna, Hare Krishna. Bubagra haike no tini kwbangma thaio no lukorok bai malai tongo bahaike Tiprasa rok no tebo develop khaiman kami no bahaike tebo development khaiman haike no village committee ni borok rok bai bo tini nuai hall ni bwskango haike kok salaimani panda slamlaikha. Tiprasa rok no develop khainani kwrwi rok no tebo bahaike chugriman hamkrai tubiman amono no uansugui chaitogui samung khlai tongo bubagra.